Abejaba kurwo mashomo gatari gamwe na gamwe nka biomedical engineering, computer science hamwe n'agandi nibo bari mu bootcamp n'ekigendera cyo kubabangura omukuhangahangaho tekinolojiya zitari zimwe na zimwe zo kumaraho ekizibu cyo kushisha ebyobuhangwa. Robert Mugabe Kachebezi orumeya wa Mbarara City kandi abirari omugenyi mukuru omukukingaho omushomo ogu asimire by'abana bakozire kandi yashaba kongera kukozesa obwongo bwabo gye okuyiya ebyakubasa kutambira omugyera gwa Rwizi. Use your brains, be innovative, be creative, you will die rich. Ladies and gentlemen. Bootcamp y'ebiro bitano etuhereze Mbarara University Science and Technology ni inkuru munonga ahabukuretera abeegi bakoze sobwenge ubuhanga y'abahire. Dr. Twina Masuko yajaranguza umuhari za tekinolojiya ezibahangahangireho niziza kuhera abana okutunga emirimo. Akwa hatu wano ureba mu Uganda ucweka inshanju na bibira harigana nubwo abana abari hansi y'imyaka 20 nahabwe icyo tubakozise n'ubwenge bwabo bankoreka mu university yitu ya Mbarara Science and Technology ino mugasho mwinshi yamba abana wiha ibyo bakubasa kugasira community yitu. Kachebezi yaraganisa abejunguka kanso ye nibija kukwatiraho abana abarwaye na za tekinolojiya zirikwiza kuyambaho kanso omukurwanisa okutahirira ebisharara. Ntwenda kubakwata mukono nambwe nagira ngo bagumene bareta buri group urwo kubanza eje presenting ibyayo abayingo abarikuza aha ecotourism turebe hamwe n'abandi kandi abanashanga iki narebaho ababeki bakira bato ubwenge bwabo bukira sharp. Abejaba bari mu mpaka yohora asinja kureta tekinolojiya y'amani kandi Sankara bya Ruhanga birari umutebekanisa wa bootcamp yatugambire kirakurateho. Ya bootcamp yaho kandi yawutugambira teams 3 ya groups 3 zabasa kubona zitoranwa nka ezibase kubona zibona solutions zo murebe ningezi zasingaho aha zabandi haza ababasha kubasinga nabajikomeza muhati bazaharure ngo akurateho uturabe tubakwatanisa na ibitongore bitari n'ubona bimwe byakubasa kuba byehireyo hagira inkoranizo zimwe. Abakozere tekinolojiya ya Camp Map abasingire mpakezi abakuratirwa ba Higher Rwizi hamwe na EcoGuard app omwanya gwa kashatu hine batugambire ntubasa kumforminga ata abantu abinecho abikiri kukwataho kurebwa ngo bakitereze twayijana n'icyo bari kweta EcoGuard app. Ijina app yo rwose afite ku musumu yawe narishi yo kwasa afite ku mukasimu ka wakache ukakosa USSD codes okusindika message narishi eyo ino mu smartphone ekabasa kusindika obutumwa ahabo bushoborozi bikwija bakareba amuna na constructing muri area ya River Rwizi. Idea yitu twenda kupromotinga ebyo kulamuzi River Rwizi. Project yitu nenda kusemyanye ebyo mu buffer zone zingashi imyanya batakwikiriza abantu turamo tujikose kupromotinga ebyo kulamuzi. Tubasize gukora solution ya eri kugendera kimwe ahamwata okukura River Rwizi twita water sciences kugereza ogumenya kusheka River Rwizi ukamaramu oxygen eri kugendera kutuma inyamisho zikutura mizi zakora. Aba bashaba government yo kureba ngo yakwatira habeja bari kuhangahangaho okurabira mu matendekero gabo kubasa kushikiriza ebiroto byabo ngakamanyiso ko kuhendera baba kwasibwe za certificate. Adolf Ayureka, Tayari West TV.